sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Iti daytoy a gundaway, intay denggen ti pakasaritaan ti maysa a pagayam a nagsakripisio iti ballasiw taaw tapno maikkanna laeng iti napintas a kasasaad ti pamiliana ditoy pagiliantayo a Pilipinas. Intay ngarud basaen ti surat ni pagayamtayo a Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, diakon agpalpalikaw pay. Kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Sheena. Nasapa a binaklayko ti responsibilidad ti pamiliami gapu iti panagsakit ti amami. Nangruna ket siak ti inauna. Awan ngarud ti dadduma a napanunotko a pamuspusan no di ti panagabroadko. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Banang. No addakanton idiay Amerika, igatangannak iti baro a sapatosko, a. Ket wen a, ngem saan nga idiay Amerika ti papanak, adingko. Idiayak Hong Kong nga agabroad. Isu met la nga isu, manang. Basta abroad, Amerika, kunada. Nalaklaka kano ket ti original a sapatos idiay, ngem ditoy ayantayo. Unayka la ketdin aya, Dave. Saan pay laeng a nakadandanon ni manangmo idiay Amerika, ngem sapatos a dagusen ti ibagbagam. Wen a, tapno saan a malipatan ni manang, nanang. Wenen, adingko. Dika agdanag ta igatanganka. No kayatmo a ket, uray tallo pay a sapatos ti gatangek para kenka. Ay sus. Diak atrasan dayta, Manang Sheena. Dakayo ngay met, Tatang. Ania ti kayatyo a gatangek a para kadakayo? Ay da, awan ti dadduma a kayatko. No di ti kinatalgedmo iti lugar a papanam, anakko. Nangruna ket dayoka idiay. Awan ti am-ammom. Awan ti kabagiam a mabalinmo nga asikgan no ta kasapulam. Pudno ti kuna ni tatangmo, anakko. Ay, no dakami laeng koma ti matungpal, nasaysayaat met laeng koma no ditoykan nga agtrabaho. Isuna laeng ta dimo met kayat. Saan met nga iti diak kayat, nanang. Ngem, imbag koma a, no ni Dave laeng ti agad-adal. Saan met ta adda pay dua a kabsatmi. Ken maysa, adayo a dakdakkel ti sueldo idiay. Wen met ketdi a. Ay, basta dimo koma liplipatan dagiti bilinmi kenka, anakko. Agan-annadka koma a kanayon idiay, wen? Wen, Tatang. Dikay kadi agdanag ta kabaelak ti bagik. Saanak met ket nga agpursigi nga agabroad no awan determinasionko. Ikarik, Nanang, Tatang. Siak ti mangyaon kadakayo iti kinarigat. Agpatakdertayonto iti balaytayo. Iti kasta, saantayo a kakaasi no adda dumteng a bagyo. Ay na, nagsayaaten no kasta, anakko. Saan laeng a dayta, Nanang. Nasken a maaddaankayonto met iti negosio. Iti kasta, addanto met pakakumikumanyo. Ken kayatko a makaadal amin dagiti kakabsatko. Iti dayta nga ibagbagam, kasla awanen balakmo nga agawid, anakko. Kasla ti kunam met ket idiaykan nga agtrabaho agingga't inggana, Sheena. Ah? No siak la a maysa, diak met agarapaap iti nanam-ay a biag. Ti napateg, agdedennatayo koma a sangapamilia. Isu a no malpasto ti kontratam kalpasan ti 2 wenno 3 a tawen, uray agawidkanto met laeng a dagus, anakko. Kumusta ti umuna nga aldawmo iti trabaho, Sheena? Ay na, makabannog ngarud, Emmy. Nakaad-adu gayam ti customer iti daytoy a restaurant. Wen a, sentro ngamin ditoy ayantayo. Isu a talaga nga adu ti customer. Nakunamon, Emmy. 4 laeng nga oras ti shift tayo. Ngem panagriknak ket kasla 8 hours-ak metten nga agtrabtrabaho. Kastaak met laeng idi damok ti agtrabaho ditoy. Ngem saan a bale, mairuamkanto met laeng, Sheena. Wen met ketdi a. Mairidepko laeng biit, mabalin manen. Kayatmo a sawen, adda pay sabali a raketmo malaksid ditoy restaurant? Wen, sayang met. Awan met ngamin aramidek kalpasan ti trabahok ditoy restaurant. Sadino ngay? Iti maysa a bar nga asideg met laeng ditoy. Dishwasher. Ay, ket mayaten a. Dayta a talaga ti rumbeng nga aramidem no addaka ditoy. Masapul a nadiskarteka. Iti kasta, mabiagka. Sika ngay met. Ania ngay met ti dadduma a raketmo kalpasan ti trabahom ditoy restaurant? Caregiverak iti malem. Adda al-alagaak a baket. Kasta gayam. Nabayagka kadin ditoy? Wen a, 5 a tawenkon ditoy. Ay, wow! Nabayagka ngaruden a. Bumayagak ngata met iti kasta kabayag ditoy? Ket wen a, apay ketdi a saan, basta nadiskarteka kunak manen. Ti ibilinko laeng kenka, saanka nga agpaspasikog. Ah? Grabeka, a. Pudno ti ibagbagak, Sheena. Adun ti nakatrabahoak a kasta ditoy. Nakipag-one night stand, tapos nagsikog. Dida met ngarud kabaelan ti agtrabaho. O, di kapilitan nga agawiddan idiay Pilipinas. Saanto a mapasamak dayta kaniak. Masapul nga agtrabahoak nga agtrabaho. Ngamin, adu ti mangnamnama kaniak idiay Pilipinas. Dave. Apay kadi, Nanang? Ibagam ken ni manangmo, ta thank you iti intedna a kuartami ken ni tatangyo. Imbagakon, Nanang. Itay pay nga in-message ko. Amangan no adda pay laeng iti trabahona, isu a saan pay a nag-reply. Wenno amangan no nakaturog. Agimpenka, anakko. Dika gastos a gastos, wen. Laglagipem a pagrigrigatan ni manangmo ti ipawpaw-itna a kuarta. Ni Nanang met. Palpalagipanka laeng, anakko. Wen kadi, Nanang. Saanyon a nasken nga ulit-uliten dayta. Ammok met no kasano karigat ti biag ni Manang idiay abroad. Nasayaat met ngarud no kasta. Ay, wen gayam, inka igatanganen iti agas ni tatangyo. Wen, Nanang. Agawidka manen a dagus a, saanka manen nga agtambay iti ayan dagiti babarkadam. Wen kadi, Nanang. Ngem ammoyo, adda man napanunotko. Ania dayta, Dave? Nasaysayaat siguro no makasarak iti Amerikano ni Manang idiay ania. Ha? No makasarak iti Amerikano, ket agkallaysada, mabalindatayonto metten nga alaen idiay. Ni Nanang met, apay nga agkistongkayo? Ilusionado. Ala, inka ket gumatangen iti agas ni tatangyo. Iti kasta, makatumareng. Sheena? Emmy. Nalpas kadin ti shift mo? Wen, sika ngay? Saan pay. 1 oras pay. Saan a bale, mabiiten dayta 1 oras. O sige ha, umunaakon nga agawid. Mabiit laeng, Sheena. Ha? Ne, apay? Nakitam kadi ti lalaki a nakatugaw iti asideg ti entrance ti restaurant? Ha? Daydiay man, o. Diay naka-jacket iti leather jacket. Ah, diay kadi Amerikano? Wen. O, apay daydiay, Emmy? Regular a customer daydiay ditoy. Kinapudnona, damdamagennaka itay. Kayatmo kadi ta yam-ammoka kenkuana? Ania? kayatnaka kano a maam-ammo. Ay na, saanen, Emmy. Awan met dakesna. Agam-ammokayo laeng met. Ania ti ammom? Amangan no agbalinkayo a nasinget. Ania? Panagriknak ngamin, ket kursonadanaka. Ha? Basta ti bilinko kenka, a. Saanka nga agpaspasikog. Oy, Sheena, mano nga aldawen a kastaka? Ay, wen ngarud. Apay, masakitka kadi? Ay, diak man ammo. Diak ngarud maaw-awatan ti marikriknak ita. Kanayon a maul-ulawak. Anemikak sa metten gapu iti kanayonko a panagpuypuyat. Ket no damagko a nobiom kanon daydiay nga Amerikano? Ah? Daydiay? Awan laeng daydiay. Fling-fling laeng daydiay, Emmy. Ngem, nagkaiddakayon, kasta kadi? Ha? O, ania? Apay a dika makasungbat, ha? No kasta, addan napasamak kadakayo. Naminsan laeng met. Siguradoka a naminsan laeng? Wen, aniaka kadi aya? Saan ngata a masikogka? Ania? Ay, kunakto pay ket. Di met binagaankan idi damo pay laeng. Ania ti aramidek, Emmy? Ay, diak ammo kenka, Sheena. Diak mabalin ti agawid idiay Pilipinas a kastoy ti kasasaadko. Sigurado a dakkel a pakaibabainan ti pamiliami daytoy no bilang laeng. Ay, binagaankan idi damo pay laeng. Ngem, ay, hustoka, Emmy. Rumbengna laeng koma a tinungpalko ti bilinmo. Naladawen ti amin tapno agbabawika. Ay, unay met la ketdi ngaminen. Ay, nakatangtangaak metten. Nakatangtangaak a talaga. Kaan-anakmo laeng. Ngem, agtrabtrabahoka manen? Kapilitan a. Agbisinkami met iti anakko no diak agtrabaho. Ay, bilibak a talaga kenka. Nagtrabahoka agingga nga 6 a bulan ti tianmo. Imbag laengen a ta bassit ti tianmo a nagsikog isu a saan a madlaw. Ita, awan pay makabulan manipud naganakka, ngem agtrabtrabahoka manen? Wen a, ta mano bulan met a diak nakapaw-it a nasayaat idiay Pilipinas. Isu a masapul nga agdoble kayodak ita tapno makapaw-itak manen iti dakkel. Ket kasanon ti anakmo? Intalekko pay laeng iti boardmate ko. Awan met ngamin trabahona. Isu nga isu pay laeng ti pinagaw-awirko. Sana bali ta saan met a libre, bayadak met. O, ket mano pay ngay ti kabaelam a sideline ita? Uray mano, basta kabaelan pay laeng ti bagik. Ay, Sheena. Diak mabalin ti agawid, agingga a diak pay natungpal ti karik kadagiti dadakkelko. Addan balaytayo. Addan negosiom. Adda metten trabaho ni Dave. Kabaelanna met siguron a tulongan ni manangna a mangpaadal kadagiti dua pay a kabsatda. Ken maysa, graduating metten ni Arian. Dinto laengen Christian ti pagadalenda. Hustoka, lakay. Apay, saan pay laeng ngata aya nga agawid ni Sheena, baket? Dayta ti diak ammo, lakay. Awan met nadakdakamatna maipapan iti dayta a banag. Naimbagak metten. Isu nga ibagam ta agawiden ti anakta, baket. Idi pay laeng met nga ibagbagak dayta kenkuana. Ngem di met agtagtagari. Ditay ammo no kasano met ti kasasaadna idiay. Ngem masiguradok a narigat ti biag idiay, ania? Nakunamon, lakay. Bay-am, ta ibagakto ti napagsaritaanta apaman nga umawag ni Sheena. Kasla adda nagsardeng a lugan iti batog. Asino ngata ti dimteng? Yuhu! Nanang! Simmangpeten ni Manang Sheena! Ha? Oh! Nanang! Ay, Sheena, anakko. Ay na. Agmanoak, Nanang. Kaasiannaka ti Dios, anak. Ay, anakko, ay. Agyamanak ta nagawidka met laeng, Sheena, anakko. Ay. Wen, Tatang, agmanoak. Ay na, kaasiannaka ti Dios, anakko. Manang Sheena. Asino ti kaduam nga ubing? Ha? Jillian, my dear, come here. Yes, Mommy? Say hi to your grannies. This is your Lolo and Lola. And this is your Uncle Dave. Hi, Lolo. Hi, Lola. Hi, Uncle Dave. Asino nga agpayso daytoy nga ubing, anakko? Kasla Amerikana met. Wen ngarud, nagpintas nga ubing, ay na. Anakko, Nanang, Tatang. Adda ita, nakaturogen ti apok. Ay na, diak namnamaen a maaddaanak iti apo a kastoy. Sorry, Nanang. Sapay koma ta mapakawandak. Apay nga agkiddawka iti pammakawan, anakko? Gapu ta nagilimedak kadakayo, Nanang. Saan a rumbeng a dumawatka iti pammakawan kadakami, anakko. Dakami ketdi a ti rebbengna a dumawat iti pasensia kenka. Ammomi a narigatanka gapu kadakami. Nanang. Pampanunotek ngarud itay no kasanom ti nagbiag idiay abroad. Nangruna ket adda ubing nga aw-awirem. No kasanom nga inaywanan ti bagim kabayatan ti panagsikogmo. Siguro, kasta unay a rigatmo, anakko. Nanang. Ay, pasensiakan, anakko. Ngamin, saandaka man laeng a naandingay idi panawen nga agrigrigatka. Okay laeng, Nanang. Talaga ngamin nga inkarik iti bagik a diak mabalin ti agawid agingga a diak matungpal ti inkarik kadakayo. Agyamanak, anakko. Agyamanak iti amin a sakripisiom. Ammok a narigat ken nasakit dagiti naglabasam idiay abroad. Ngem uray no kasta, kinabaelam nga uray agmaymaysaka, ibilangtayon a blessing ti anakmo. Makunak a parabur kadatayo ti Dios ti apokok, anakko. Agyamanak. Agyamanak iti pannakaawatyo, Nanang. Awan aniamanna, anakko. Dakami ti rumbeng nga agyaman kenka. Pagyamananmi unay. Agarup 7 a tawen ti panagsakripisiom para iti pamiliatayo. Adu met a rigat ti linak-amko. Adu a sakripisio ti inaramidko tapno laeng maipaayak iti nanam-ay a panagbiag ti pamiliak. Pagyamanak unay ti Dios gapu ta dinak binaybay-an, kasta metten ti sibubukel a pamiliak. Makunak a nagbunga amin ti rigat ken sakripisiok iti ballasiw taaw gapu ta saanak met a napaay iti arapaapko para iti pamiliak. Napaadalko dagiti kakabsatko ket makunak a nasayaat metten ti biagda ita kaduada dagiti dadakkelmi. Kaasi ti Apo, agturpos metten iti elementaria ti anakko ita a tawen. Ket agkallaysakami metten iti agdama a nobiok iti umay a bulan. Saan a kas karina dagiti naglabasak a rigat. Ngem kinabaelan ken nalasatak amin dagidiay gapu ta saanak a simmuko. Kadagiti kakabsat a dumdumngeg ita a gundaway, ammok a nalaka ti maupay. Nalakatayo a kumapsut. Ngem nasken a pilientayo ti lumaban ken agpatuloy. Kunada ngaruden, "Quitters never win, and winners never quit." Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangiurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Sheena. Kenka pagayam, Sheena. Dayawenka iti kinatibker ken kinadiskartem iti biag. Pudno unay ti kunam a no adda man pannubok nga intay pagdaldalanan ita, pilientayo ti lumaban ken agpatuloy. Ngamin, mamatiak a didatay ikkan ti Dios iti pannubok a ditay kabaelan a lasatan. Kangrunaan iti amin, saantayo a maragpat dagiti arapaaptayo. Saantayo nga agballigi no agpaabak ken sumukotayo. Ken siempre, buyogantayo iti kararag ti amin nga aramidentayo. Ala kastan pagayam, Sheena, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.